Tilakkhaṇādhigathā จะสวดเป็นแบบสรภัญญะก่อน และสวดแปลอีกครั้งหนึ่ง Handa mayaṃ sarapaññena tilakkhaṇādhigāthāyo bhaṇāma se. Sabbe saṅkhārā aniccāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti. Yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu, ye janā paragāmino, athāyaṃ itarā pajā, tīramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte, dhamme dhammānuvattino, te janā paramessanti, maccudayaṃ suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya, sukkaṃ bhāvetha paṇḍito. Okā anokamāgamma, viveke yattha dūramaṃ. Tatrābhiratimiccheyya, hitvā kāme akiñcano, pariyodapeyya attānaṃ, cittaklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu, sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge, anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto, te loke parinibbutāti.